No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. Pushpabanta Palace no silai nanamani chwng gosiya. Gosiya, gosiya. Tipra government bini decision no ma nornai. Ma nornai, ma. Tiprasa dopha ayuk lokthong. Ayuk lokthong, ayuk lokthong. Tiprasa dopha ayuk lokthong. Ayuk lokthong, ayuk lokthong. Bubagra long live. Long live, long live. Historical Palace no komonai rina naimani chwng gosiya. Gosiya, gosiya. Historical Palace rokno komorna naimani chwng gosiya. Gosiya, gosiya. Tipra government no chwng selengo. Selengo, selengo. Tipra government ni decision no chwng selengo. Selengo, selengo. Are no justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Historical Palace rokno swlai nanamani chwng gosiya. Gosiya, gosiya. Tipra government ni decision no chwng selengo. Selengo, selengo. Tipra government ni decision no chwng selengo. Selengo, selengo. We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest. Tini bo thaini twiwi tini oro tamni bagwi misil khaijakha? Bai poilaino chini kokthumnairokno. Chwng tini oro mosal rally khaijakha, abo wngkha Unakoti district, thai wngkha Nodiapur. Chwng tini Unakoti district Tipra Motha, YTF, TWF, tei TISF miliwi chwng tini mosal rally ma khaikha, Nodiapur bazar ni simi Rajkandi bazar jora. Mosal rally khaimani abono chini kaisano tabuk norok jotono saimano je Tipra gwnangwi chini Tripura sorkar chini laibuma bai gwdaljak chini Pushpabanto Palace no bo Taj group ni thani kaisa yapharwi rikha hwnwi chwng khobor mankha. Hinkhe abo chini laibuma bai gwdaljak. Chwng saimano jotono abo Maharajani jorao no o Pushpabanto Palace tangjakmani. Phiyaba uram uram no chwng nugwi phaikha. Tabuk Pushpabanto Palace no swbaiwi Taj Hotel swnamna naimani, five star hotel. Aboni swkangbo chwng taibo nukha. Kwbangma bisi kolokma nai naikha khe norok saimano. Chini Maharaja Bir Bikram Airport jora kudukma romwi abo bo bumung swlaijagwi Singri Billok hinwi wngkha. Chwng tabuk chini Tiprasani andolon khaimani bisingwi, Tiprasani kolom twi khiklaimani bisingwi chwng teiha Maharaja Bir Bikram Airport hinwi bo chwng bumung kiphilwi manbaikha. Obo hai khe teibo tongo. Kwbangma thaino twrwk twrwk khe chini Tiprasani laibumano huwi khibinani bagwi tabuk ready wngjak hai se. Chwng riglak hai se chini laibumano subainani riglak, chini Maharaja bai gwdaljak chini o 184 Raja amol je raja chai thanglaimani chwng borokni laibuma chai Tiprasani je hukumu mukumu je tongmani abono chwng kisa phano subaina riglak. Chwng naio chini mosal rally khaimani bisingo sara Tripura gwnangwi no chini Tiprasarok kha nangwi bachana nango. Chini o Taj group no je five star hotel khaina naimani abono chwng ma mwthaknai jesa khai phano. Tai abo bo sana muchungo oro chini Mukhyamantri Doctor Manik Saha. Jodi abo ereng wng tongkha hwnkha hwnkhe datino bo press meet khai sanani wngthong, abo ereng jodi kubui wng tongkha hwnkhe abo dati datino abono withdraw khainani wngthong, abono chinini o mosal rally ni kaisa uddesho. Tini mosal rally khlaimani borok busu jona wngkha na, hwnkhe tai nini sinimung kisa sai khna ridi. Ang Unakoti Zonal Chairman, tini borok bosong khna norokni camera bai nabo norok cover khaisidi, ang bosok wngkha. Poilano aro koktwma thumnairokno ang poilano khaka kha kuphur yapharo. Tei chwng jotono saimano Tripura haste gwnangwi o somproti somoyo tamo choli tongo. Abo Tripura haste gwnangwi joto jagano chini je tabuk je historical je kaisa place Pushpabanto Palace no Taj Hotel Group ni yago hand over khai rimani chwng obo hai kok awai khobor mankha. Manmani yagulo Bubagra jottono message khai saka, chini His Highness Bubagra bo message khai saka je Tripura haste o chwng chini existence no rokha khaina thangkha hwnkhe chwng all over jara Tripura jonogosti jara tongnai o Tripura ha bai kwrwngjak borok jottono chwng choba ma khlainai. Hwnkhe mono rwgwino Tripura haste gwnango chwng omtwi je choba nugwi tongo, hwnkhe jotto jagano Tripura hasteni jotto hangkorono omtwi mosal rally eba khe protest rally rok khlaijak kha je Pushpabanto Palace no je Taj Hotel Group ni yago hand over khaimani rwgwi. Hwnkhe mono rwgwino chini tini Chini o Unakoti hangkoro bo chwngbo kaisa initiative nakha, jehetu Tipra haste gwnangoi joto jagano o initiative najakha ba protest rally khaijakha, hingkhe chwngbo message rina muchungo Unakoti hangkorni bwkhaktwi je Tiprasa dopha sudu not only out of Unakoti district tongo hinoi, Unakoti district o bo tabukbo chini je laibumano hamjaknai Tiprasa dopha tongo hinoi chwngbo bubagrano message rina bagwi tinini o panda chwng chamani. Hingkhe moni loge loge obono sana muchungo je ang kisa wansa kok bai sawano. সম্প্রতি সময়ে আমরা সবাই অবগত আছি যে ত্রিপুরার যে ঐতিহাসিকের যে উপাদান, এটা শুধু তিপ্রাসা জনগোষ্ঠীর গৌরব নয় এবং পরিচয় নয়, এটা সর্বত্র যারা ত্রিপুরাবাসী, ত্রিপুরাবাসী মানে এখানে বাঙালিও আসবে, মুসলিমও আসবে, মণিপুরিও আসবে, এবং এই ত্রিপুরার ঐতিহাসিক উপাদানকে রক্ষা করার স্বার্থে সবাই সম্মুখে এগিয়ে আসতে হবে। এটা শুধু আমাদের যে যারা জনজাতি, তাদের শুধু দায়িত্ব নয়, এর যে ত্রিপুরা যে ঐতিহাসিক উপাদানকে রক্ষা করার ক্ষেত্রে। তো কাজেই আমার ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্টের as a president হিসাবে আমার বার্তা সকল সমগ্র জনজাতি এবং সমগ্র কমিউনিটিকে আমার মেসেজ এটাই থাকবে যে এটা রক্ষা করা শুধু আমার দায়িত্ব নয়, আমাদের দায়িত্ব নয়, এটার প্রতি প্রতিবাদ করা, এরকম যে একটা নিন্দনীয় স্টেপ যে ত্রিপুরা গভর্নমেন্টের দ্বারা যে নেওয়া হয়েছে, সেটাকে আমরা খুবই কন্ডেম করি এবং এই কন্ডেম করার দায়িত্ব শুধু আমরা নয়, সমগ্র যারা জাতি আছেন তাদেরও কিন্তু অধিকার রয়েছে, তাদেরও একটা দায়িত্ব রয়েছে, তাদেরও একটা কর্তব্য রয়েছে। তো কাজেই এখানে এই মশাল র‍্যালির মাধ্যমে, এই আন্দোলনের মাধ্যমে আমাদের বার্তা এটাই থাকবে যে সমগ্র জাতি এটার প্রতি রুখে দাঁড়াতে হবে এবং এর প্রতিবাদ জানাতে হবে। এটাই আমি আজকে আপনার প্রিন্ট মিডিয়ার মাধ্যমে সমগ্র ত্রিপুরা রাজ্যে এই মেসেজটা দিতে চাই। Nini sinimung khai? আমি ঊনকোটি YTF district president.